batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya Scholar Group or murubbi kiram, koumor alem ulama, zimmadar bái ókkol, bála asó buli acá gorir. Allah beggúnore bála rakók, hábar tulai de báindor beci cúkuriya. Ó Rohingya to ehón mocgul ói giyé goi hábar hábori loi. Yá bade yó Rohingyar hábar hábori ebbe no soler, fán lain thaijjilam. Ehón to Rohingyar hábar soler de dahá zar. Toi refugee camp or maze kessú onora hoi faro, yar age dawot diye sarigua dol aró goiyén hoi. Itara aijjó yó hotá yián hoór adó diya. Toi hoikká óiye ónda fair, fir bi muúntu dahá za de ódo de, ziba onora dekór hala hoór gat diya, iba óilde Dil Muhammod kó diba eriya. Toi tañí to ki ki goijjé onora hoi faro, kintu history onora beggúne zano de hísabe ar hoó no zar. Fir bi e uzan fanir maze aijjó háñsura roi giyé goi, yián Rohingyar solution óibo de endilla ne ódde no fair. Toi kiyé hoódde añára bizi bizi aiccí, kiyé hoódde añára edún duk gorí aiccí, kiyé zasé ibáre dui tuler, ibáye en goijjé, on goijjé. Hotorilla hotá hoiyar ókkol, alem ulama ókkolore gobá ainní. Te ehón refugee camp or maze ziín alem ulama ókkol asé, itara barbar gobá der. Toi ibá uggúa asé 2024 or leader. Te 2025 or maze ehón kessú ham goríbo, Rohingya koumore peace gorí aró enten hoóra. Te onora to buzí faror. Te ham óiye hoddúr, óibo hoddúr, goijjé hoddúr, goríbo hoddúr hoóde yián beggúnottu malumot tákibo. Te kiyólla eçé bura buri ókkole bosón hoóde eçé hámica hoówa. Hór honodin miçá óibo né hoódde. Te te hór honodin miçá asé né eno hoówa tai tai. Toi motamuti, añáráre dúile saf óibo né eno hoó. Toi diyan ekkán hotá kiyal goillé wa. Toi baki zasé abar mazottu aiyóre lal kutta cíyalor bái eno hoó. Toi kiyólla íba lal kutta wa íba cíyalor bái eri. Cíyalor tomare lal mikká, kutta yó lal, hoóde lal kutta cíyalor bái. Toi tará age ki goijjé, koumor ham ki goijjé, toi hoddúr luksán foóñsaiye, hoddúr luksánot asé koum. Toi iínoré buzá felaiyé. Toi iín buzáiyeré zasé ehón alem ulumar fot dóriyeré zasé muúntu, alem uluma ókkolor muúntu diyaró ehón goittó saádde ki hoódde yián to buzí no farir. Fir bi ehón to refugee hoóde íba to ehón mozlum. Ítara to ze zikká hoikká buzé, mane, fúne, zane, kiyólla taráre laloc, taráre laloc dede tuáñra zaga, tuáñra zaiba, decót zaiba, kengori zaiba, endilla óile zaiba, on óile zaiba, en óile zaiba, ziyán, ze ziyán hoiyán buzé wa. Hás gorí refugee, tará mozlum, tará dukkót, tará nizor gór bari félai de aiccé de manúic, tará nizor góror mazé zaito sailé, ze ziyán hoiyán fúne buzé. Fir bi Rohingya koumor mosola yián hámaka aijja Dil Muhammode hoódde hé motafe añára zai faijjum de héen né, naki fura koumor bútore leadership ókkole kucíc gorédde hondilla, ar Bangladece kengori dito sar, duniyai internationale kengori dito sar, yiánore añára hoddúr buzi farir, bafi farir hoódde yiánore hámaka Rohingya koumottú uggúa solution loi aró buzíbolla, endilla boi aró bafibálla, ehón halotor takazar situation soler ki, iínoré fúnibálla, zanibálla, buzíbálla bicí dorhar asé Rohingya koumottú. Lekin endilla noóde hámaka, zetará zulumor cíkar óiye, zulum goijjé, hítara aiyóre ar mottó añára zulum nogoríyum, toi aiyó zaigói Bormaye dhahar, Moge dhahar en hoiyóre zodi añáráre dawot dedde óile añára kengori zai farir? Te añára yíanor mazé zailé añárar mottó zulum háiyum né, añárar mottó añáráre loraibó né, añárar mottó górbari lofélaibó né, yáto górbari lofélaiyé, fuain lofélaiyé, añárar mottó honó nizor jan lofélaibó né, iínoré añáráttu báfi sinti ar ham yían goríbar bicí dorhar asé wa. Toi dekír deriya iín hodún dekáwa Rohingya koumottún ehón ham ki gorér en hoilé Rohingyar ham gorídde né en hoó. Toi indilla futu wagaira deháiyaré hoóde ham gorér. Toi zak baijjar. Toi jus tuler. Toi añára zasé ek óiyi, añára zasé sairgua dol ek óiyi, on óiyi, en óiyi, hoiyaré Rohingya koumor hanor mazé foóñsai der. Te lekin gorér din honnúa, hontara, ehón hín, hínor zoriya óibo né, yiánoré añárattún hás gorí beca beci bába sinta gorón sa, kiyólla beca beci zulum háiye de hodún koum, abar honó zulumot foriyum né, abar honó añára ferokbazit zaiyum né, abar honó añára dukkót foriyum né, iín añárattú báfibar beci dorhar asé. Fir bhi hámica hotá hoó za de ér bútore, abar hoiyum de kiyán hoilé, Rohingya koumottú ekmatro ham óilde yián óilde zobinor lami ham gorá, kuwot zura, tagot mozbut gorá. Toi kessú zasé añárattún juwan ókkolor zasé estemal gorá. Iínoré zasé hás gorí zobinolla buli beca dorhar asé. Toi iín zetodin añára ham gorí no fari, etodin añárare na Bormaye hók dibo, na Moge hók dibo, na duniyai añárare zasé añárar mosalagan joldir sáte dóribo. Ekmatro añárattú ham óibo de yián óilde zobinor ham. Toi yián beggúnottú buzá foribó. Toi bout zone bout dhila gorí buzíto sa, kiyé zasé ehón duniyar uzu saáriye, kiyé zasé ehón nizor uzu saáriye, hoto dhila mamala soler. Lekin Allar hukum Rosulor torika mutabek ziyán ham goríbo yián óilde successful óibo de. Ó, yiántun ekkán topic. Yián tokriban Junor 19 tarikor mazé message yián di diriya, hás gorí yián message óilde añárar bái zibá niki MP U Shwe Maung asé, tañí zasé fura koumor hañsé yián zasé ekkán message. Toi yiánor mutmat hotá to bout dhila asé eçé, Rohingya koumor bútore kessú mosala, añárar bútore endilla ekkán unity ettefak onsa ói no fari, toi añárar nosib háraf bout dhila mosala asé eçé. Toi iín beggún onora gelde háilla añárar bái zasé Abdur Rohime onorare bañdí fúinno dóibo. Toi eçé mor hotá kessú tagid hísabe hás gorí yián mazé aigiyé de. Toi hás gorí yián óilde asé, tokriban 2025 September 30 tarikor mazé uggwá New Yorkor mazé, uggwá Kula Tamagar asé, zobordos uggwá dhoóñr boithok asé. Boithok íbar mazé asé, Bormar mazé asé de Rohingyar babote adde aró kessú hom abadi koum ókkolor zasé hukukor babote, halotor babote, Kula Tamagar uggwá zasé, ór takkar zasé, zibá mitin asé, íbar mazé tará mamala iín tuli dibolla buli. Endilla mamala ókkol tulibo hísabe, toi Amerikar zasé nangankari wengir torfóttu zasé endilla Kula Tamagar zasé uggwá endilla zimmadaror torfóttu tará endilla taalukat goríyaré zasé mamala yián zasé, duniyar zasé uggwá, beca beci duniyai soledde halotor mosalar mazé. Toi Rohingya koumor zasé ehón, ziín niki zimmadar ókkol asé hítarar sombonde halotor takazaror kessú mosala iínoré Rohingya koumor halot takaza soledde híinoré tuli dibar beca beci ekkán zorurot asé buli hoiyaré zasé, hás gorí zasé MP U Shwe Maungor torfóttu adde aró kessú báiyain óito fare íbar fúañti sáñt asé. Toi tará ekkán báfedde, Kula Tamagar uggwá dhoóñr boithokor mazé zodi Rohingyar babote Arkanor sombonde kessú mosala ehón soledde halotoré kessú zottor mazé sinta báfona goríbo, héçe kessú mosala mosolir mazé tuli dibar, kessú endilla solla mocora dibar ekkán beci, ekkán taráre endilla beca beci ekkán zorurot asé buli hoiyaré tañí ekkán báiffe, tañí uggwá time báiffe de hísabe. Toi yián zasé fura koumor hañsé ekkán íbaye message dedde kiyán hoilé, óttu to bout hotá leikké hísabe, eçé lamba gorí leikké, tañí decor halot, nizor halot, halotor halot, bout dhila leikké uwá. Te main hotá óibo de, ibá uggwá zasé mitin óibo, te ei online mitin. Te mitin ibá óibo de zasé, tokriban yiántu lamattú zasé añí onorare link diya, hás gorí ibár clip yiánor bútore link asé uwá. Te clip yiánor bútore link asé de, ibá mocora óibo de zasé, tokriban zasé zibá link asé, linkor bútore onora sibile hoi fariba. Toi zasé roibar din eriya, te roibare 6 tarik Julai 2025. Te ere time asé, Dhakar time asé, Rangoonor time asé, Bangkokor time asé, Endilla Malaysiar Kuala Lumpuror time asé, endilla Saudi Arab Jiddar time asé. Toi onora time inore fix gorí ar onora zasé meeting ibár mazé goli fariba. Toi onora zasé Arkanor babote, Arkanor situationor babote onora online ibár mazé goli aró solla mocuwara di fariba. Solla mocuwara hín zasé onoralla buli asé yián Rohingya koumolla, Rohingyar halotolla, Rohingyar nizor zasé zobinot zaibálla, nizor kabulla, nizor zasé safetylla, nizor hókolla, zendilla ze zintu fare híntu mocuwara di fare, inore mocuwara inore accept gora zaibo, inore zasé solla mocuwara luwa zaibo, en hoiyaró zasé tañí ekkán zasé ehón online program ibá gorédde. Ibá zasé hámaka tui asós, añí nai héndilla no. Ibár mazé fura koumore dawot der, fura koumottú ekkán platform ekkán laibo, ze platform zasé ehón Rohingya koumottú zorurot, unity o ittefak óiyaró solla mocuwara diya loiyaró, en hoiyaró ekkán ibáye yián ekkán zasé message der diya. Toi endilla ekkán message fa giyé de hísafe hás gorí Rohingya scholar or torfóttu yián fura koumor hañsé message zana dibar beci zorurot óiye buli hoiyaró agi. Toi yiánor mazé asé, incállah óite fare faida gorí faribo Rohingya koume. Kiyólla ekkán platform zodi unity óiyaró boni fare de óile fura koume ziyán sar yián ói faribo. Toi yiánor mazé asé solla mocuwara don beci zorurot asé. Toi yar baade yó asé fura duniyaittú zedún niki añárar bútore leadership ókkol endilla Rohingyar maiyafuain morotfuain héndilla zedún niki activist ókkol, alem ulama ókkol, zedún niki Rohingya koumolla ham gorér, sinta bhabona gorér, ín beggún zasé join ói faribo. Tañí zasé endilla ekkán message ere dahá zar. Te onora zasé hás gorí zasé July zasé 6 tarik eriya. Te July 6 tarik roibar din endilla dahá zar. Te hédin zasé cúru óibo en hoddé eriya. Hás gorí zasé añára así de eriyar time 12 bazi endilla dahá zar. Te añára así de time ibá 12 bazi endilla dahá zar. Tokriban zasé yián 12 bazi, binna 7 bazi dahá zar de eriyar. Te añára así de zaga hínor binna 7 bazi endilla dahá zar. Te motamuti onora malumat gula adjust gorí fariba. Time ín zasé, time ó asé de hoddin endilla dahá zar. Te aijja zodi 21 tarik, 22 tarik óile zasé, tokriban aidde macor 6 tarik en óile time ó asé. Te onora adjust goríba diriya beggúne goli ar zasé Rohingya koumolla solla mocuwara di faille, yián ekkán behétor asé buli hoiyaró hás gorí beggúne goli ar solla mocuwara diba. Te ibá uggwá zasé online meeting endilla dahá zar. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.